Praise the Lord. Ia somaini bakoba kan·dike Isolni kattako agana gita namnikenga. Ia somaio anga watatarangni chasongni gimin agana gita namniken. Da·alo bang·a manderangan dake agana. Skango jerangan watatarangni somaio Isolni bilko kamko ka·achim, iade skangosa ong·a, da·ode ong·jajok ine bang·bata manderangan iako agana. Indiba Bible-oniko an·ching poraiode, Bible-oniko an·ching niode nikna gita man·gen. Je mandean Isolna kakket makket daka aro Isolni ge·etanirangko mania, gisik ka·tong gimikchi Isolna ka·saa aro Bible-ni niamrang gita daka, ua manderangde da·aloba Isolni gisikko man·a. Ia kamrangko dakaniara nang·ni bilchi, angni bilchi ong·ja, indiba nang·ni bebe ra·aniko nike, nang·ni kakket ong·aniko nikemina, Isolsa an·tangni bilchi daka. Jen somaio, Pitor mangni somaio, Paul mangni somaio indake ong·achim. Paul mangni somaio bang·a bebe ra·giparang, bang·a manderang Paul mangko ja·rikachim. Aro miting somaio Paul mangde i·rurue skigipa ong·ani gimin sagipa manderangko, kori man·gipa manderangko aro chel·chilgipa biapni manderangde rimbana gita man·jachim. Uni gimin mai dakana, ia somaio indake Watatarangni odhai 19 pod 12-ko poraide nikna gita man·gen. Ino indake agana, ua sagiparangni ba·rarangko ba ua sagipani maiba bosturangko ra·emingna re·barongachimna. Angni nokni depante indake saaniko man·enga. Angni nokni debichik indake ong·enga. Angni ma·a-pa, angni no-abirang indake saaniko man·enga inemina ia ba·rako ra·bana. Jende Paulara, pangnan Paulara ia ba·rarangko dangtape bi·rongana. Ia ba·raon Gisik Rongtalgipa re·angchina. Jen somai ia ba·rako ua sagipa dangtapgen, ua sagipana patgen, uno nang·ni Gisik Rongtalgipako, gipano gapataniko man·china. Uni be·eno badita rikamko sabisi dongachim, badita rikamko namgijarang dongachim, ia pilak rongtalataniko man·china inemina Paulara Isolo bi·emina watatrongachimna. Da·aloba apsan dake, je mandean bebe ra·ani bilaka Isolo name dake bebe ra·a, uani mandeni indake bi·atode an·senganirangko man·a. Da·aloba bang·a manderang mobile-rango bi·anirangko nikna gita man·a. Basakoba changsabae mandeko nikkuja, aro indita chel·chilgipa biaprangoni phone-rangko ka·atemina, phone-rango bi·na gita agana, phone-rango bi·aton ua manderangni an·sengani re·baa. Ua an·sengatanide mandeoni ong·ja. Ua an·sengatanide ua bi·gipani bil man·ani gimin ong·ja. Indiba Gisik Rongtalgipani, an·chingni Gitel Jisuni, an·chingni Pa Isolni ua mandena dakchakengani giminsa an·senganiko man·a. Uni gimin da·aloba iarang ong·na gita amchongmota, maina ia chasongode Gisik Rongtalgipani chasong ine agana, indide Gisik Rongtalgipani chasongo iarangko dakna gita man·jawama, iarangko dakna gita amjawama? Da·alo na·aba saksa bebe ra·gipa ong·engchimode nang·ni bebe ra·anio, saoba bilakgipa pamongrangona, saoba bilakgipa reverend-rangona, apostle dakgiparangona, prophet dakgiparangona, ua sagipani ba·rarangko ra·angemingna bi·chakate nibo, aro ua mandeo done nibo, unode an·senganiko man·gen. Je mandean kori man·enga, ua kori man·gipani ba·rako ra·angemingna, Isolo bi·chakatemina, ua kori man·gipani ba·rako on·e nibo, an·sengama an·sengjawama? Ba indakeba dakna gita man·a. Na·a toko ra·angeba, changsaba jakkalkugijagipa torangko ra·angeba, ba chi botolrangko ra·angeba, ia prophet-oniko, apostle-oniko, ba bilakgipa pamongraniko na·a bi·chakaniko ra·emina, ua sagiparangna, ua kori man·giparangna on·na gita man·a. Unode ia prophet-ni kattani gimin, ba katchinagipani kattani gimin, ia apostle-ni kattani gimin, ba je pamongan iani gimin bi·atengchim, ia kattani gimin Isolara kamko ka·a, aro bini gimin, bini ge·etani gimin daka. Maina an·chingni bebe ra·ani donga ong·ode an·ching Isolko ge·etna gita man·a. Apa, na·a uko an·sengatbo. An·ching agana gita man·a. Gitel Jisu, na·a uko an·sengatbo. O Gisik Rongtalgipa, na·a re·angbo. Uni be·enoniko namgijagipa sabisirangko an·sengatbo ine an·ching agana gita man·a. Indiba je manderangan bebe ra·ani dongja, aro bebe ra·anio ning·tuja, bebe ra·anio alamala ong·e ra·a, ua manderangni bi·aniode haida an·sengjanaba donga. Indiba je mandean gisikni ning·tuaoni name dake mancha Isolko bebe ra·a, ua bebe ra·gipani bi·atode an·sengna gita man·chongmota. Ia kattako na·simang poraie nina sikenchim ong·ode Watatarangna odhai 19 pod 12-niko poraie nikna gita man·gen. Watatarangni chasongo indake ong·a. Ia watatarangni chasongora mai dake ong·skana, Gisik Rongtalgipani dakchakani gimin. Da·aloba an·chingnaba ia apsan dakgipa Gisik Rongtalgipakon Gitel Jisu an·chingna on·aha. Aro da·aloba nang·oba Gisik Rongtalgipa nang· baksa ong·ode na·a Gisik Rongtalgipako agana gita man·a, re·angbo, an·sengatbo, re·angbo, dangtapbo, re·angbo, rikgalatbo inemina na·a ge·etna gita man·a. Uni gimin an·chingni bebe ra·baritana kingking ning·tua. Indiken an·chingni kamrangni kri Isolba, an·chingni Pagipa Gitelba an·chingna daka. Uni gimin an·chingni bebe ra·ani bilakna gita nangchongmota. Ia kattako knaenggipa sakantinan Isolni bang·a bate nokchina kan·dikesan agana. Amen.